No peb tus xub, coob thiab. Peb zos no yog tias tsis tau ntseeg mas haj yam coob thiab, twb ntseeg tas lawm, ntseeg tswv tas ne tseem kuj tshuav tsawg tsawg. Pom zoo li nej ntsis pw saib ntawm tod na. Khiav mus hla nws riam no tej na. Tej no khiav mus hla nws riam na. Tsev kub hnyiab tej na. Ces tej Hmoob ntawd na. Cov no nej ua txhaum li cas na? Yus tej tees nkaus coob tas. Tos lawv mus tas. Muab. Kav tsij mus kom tas. Lawv hla mus hla riam tob no na. Mus na seb. Mus los los kom yawg laj tuav them. Ntsia hauv, ntsia hauv twb pom. Ntsia hauv twb pom. Koj pom. Maj mam txog tau ko taw tias yawg. Ntse kawg. Txais tau no tso. Qhov no saib mus qhov twg thiab ne, qhov no mus tod li cas? Qhov no mus puag tom ub tod lawm na. Qhov no tawm puag tom ub tod, zaum no mas ho nkag puag ta hla no nkag lawm na. Lam yuav ua cuag ntawd tsis muaj neeg kam li os. Mus kom tas lawm. 20 liv, ob kis npias peb kis npias dim. Tau ntau ntau na. Rab riam thiab rab hneev nyob saum na. Coob tag tag. Ua ib koj siab zog khoov. Tais no na. Coob coob. Ub, lawv lawm tas. Saib li xwb na, nws tuaj ua ke thiab. Tsis, cov no tes mus rau mov noj xwb ua, noj tsaug qaug xwb ntag. Saib li xwb, rau mov saib li.